Abatuura nibasiiba bahagatiire enkoni kandi n'enkwatanisa yaabo n'ab'eby'okwerinda eyeyongyeire nka gumwe aha muringo gw'eby'okwerinda. Haine abantu babiri abaitwa kandi aba nibateekateekwaho kuba bari abaheekyera, abandi bariyo nibahiigwa bundunuuma. They say that UPDF is in charge and is at the top of the game and even the remaining thugs in the bush they will be pursued up to the end. People have welcomed the news with jubilations in Kamwengye here and it has restored calmness and normalcy in the, in the community, in the public domain. Enshumi nkye, abaheekyera bakatahirira ekyaro kya Kitehuriza okwo baitayo abantu ikumi kandi omurundi oguhererukire gubaire omu kyaro kya Nyabituutsi kandi abantu bashatu nibo baitsirwe. Shaaha mwenda, shaaha ikumi, 11, akasheeshe buri kusheesha, murumuna wangye bamwine. Nibwo naanye naakwatsire omuhanda nkaruga owangye nkaija kureeba nti ka ndeebe ekibiriho ntakamanyire ngu maama yaafiire. Omu kuhikayo nkashanga n'abo bariho barikuzayo. Murumuna wangye nawe bakimwine we tiyaabaasa kugira ki? Tiyaabaasa kuzayo. Abatuura abaingi tibaakiraara mu maka gaabo obu batiinire okutaahirirwa okundi. Etuheereze barakisi tubaase kweyamba ekizibu eki ahakuba ADF ereetsire amaani maingi. Mbwenu nka ahi bwasheeshera twakura emundu mpango ezirikugamba omu paaka kandi nituteekyereza ngu baababona. Kwonka obu baababona itwe nk'ekyaro nainga shi nka Kamwenge Sub County titwine security yoona. Gashakwa Anthony Atwine.